Nah ini untuk panggung utamanya ada SPL Audio Wisdom. SPL Audio Surabaya, Wisdom Jakarta. Ya, kita mulai 3 peserta lagi dari kategori build up. Setelah habis 3 peserta baru kita demo produk dari SPL Audio dan Wisdom. Setelah itu rakitan naik 2. Setelah rakitan naik 2 selesai baru demo produk kembali. Ya, kita